ring prajuru saking Désa Adat Buruan lan Selat. Titiang nunas wedang duéné sareng sami, ngiring titiang malaksanakan bos-bos. Nyujur genah ring dangin balé peselan. Malih pisan titiang matur ring prajuru adat dinas saking Désa Adat Buruan lan Selat. Titiang nunas wedang duéné, ngiring titiang malaksanakan bos-bos. Durusang sané mangkin nyujur genah ring dangin piasan peselan. Inggih, titiang matur suksma. Ratu titiang ring istri pakis, durusang bogoné mangda kabakta ring jeroan. Atur titiang ring pamedek utawi pamiarsa, duaning sampun galah sané mangkin Ida Betara Ratu Gedé Kahyangan Dalem Tengaling Tedun pacang masolah napak pertiwi, sakadi atur titiang sané wau, mangda pamarginé antar labda karya, titiang nunas sareng sami ring pamedek pamiarsa mangda malinggih, nénten wénten sané ngadeg.